Bata lang, bata. Bata lang, hindi senior. Tawagin mo si mama. Tawagin si mama. Alam niyo na kung paano na rin ito? Alam niyo? Okay. Get set. Go! Nag-aaway na yung magkapatid. Oh, ayan na, ayan na, ayan na. Okay, shoot. Ulit, couple pa lang yan. Mga bata na yung kalaro mo. Okay, shoot. Go Sam. Oh, ayan. Sige, sayang. Bitaw. Nawala na ng galing grupo dito. Okay. Dapat pala magdang ano yung sa... Yan. Bilisan nyo. Ano paano to, ate? Ay, Nina! Andon! Bigyan pa sila! Bigyan! Oh, picture yung mga nanalo!
Oh, picture yung mga nanalo. Picture! Picture! Ninang, picture! Yung mga bata. Ay. Picture! Oh, 1, 2, 3. I-align yung fingers niyo pantay. Kung sino yung makapantay, siya yung winner. Gets? Okay. Ready? Arms on your side. Arms on your side. Use your right hand. Okay. Ready, set, go. Okay! Oops. Okay. Sorry. Out! Sorry. Yes. Next. Next. Who's next? Umatras! Umatras! Okay. Put your hands on your side. Use your right hand. Okay, come. Wait, laway lang ka. Ay, padala mo. Ilan ka? Okay, good job. Ikaw, ilan ka ba? Genesis. Ay, daya mo. Ilan ka? Okay, good job. Ready, set, go. Next. Angel lang to. Okay. Ilan sa Raven? Wala. Ilan yan? Ready? Set, go! Ayaw. Sino next? Oy, tapos na. Sino yung kanina? Ang kulit talaga ito. Okay. Sino yung sunod? May second chance. Ano yung sunod? Sila Sam! Sila Sam! Saan ba yan? Okay. Next! Ay, Pilipinas. Up your eyes. Cover your eyes. Ilan na yan? Ilan na? Okay. Ready? Set. Go! Up. Again. Sige. Isa pa. Ready, set, go! Okay. Wala na. Yun. Wala na sila. Practice! Naku, mapagano na yan! Nagawa ka ng dede. Ganyan lang, diretso ganyan. Maraming pinagdaanan! Si Julio at Julia! Okay. Baba ang kamay. Baba ang tandayan. Ipakita niyo ang pagiging matanda niyo sa mga kabataan. Ito ang tinatawag na magulang. Magulang sa lahat ng bagay. Go! Ay, second chance lang! Second chance lang! Second chance lang! Ano na, John Wayne Cruz? Okay. Ready, set, go! Ito, madaya ka talaga eh. Hindi ka maganda na rin bawal yan. Ready, set, go! Alay. Ready, set, go! Alay. Kanya-kanya natin yung ganon. Napanood kasi mga senior. Listen. Ito yung okay. Okay na, listen. Ito. Bakit ito yung mga babies?
listen. Yeah, listen. Hello. Listen. Okay. Tingin kayo sa akin. Tingin kayo sa tita. Okay, tingin sa tita. Listen. Atras na kayo, atras. Okay. Mabilis yan, ha? Head, shoulder, knees, and toes. Then, sasabihin ko. Ready? Set. Head. Shoulder. Knees. Grab. Sino yung nakakuha ng cup? Siya ang kasama sa game. Sino? Sino agad? Set? Wow. Ang bilis. Okay. Ready? Set. Shoulder. Knees. Toes. Head. Shoulder. Knees. Toes. Grab. Shoulder, knees, toes, head, shoulder, knees, toes, head, shoulder, knees, toes, head, shoulder, knees, toes, shoulder, knees, toes, head, grab. Set. Knees, toes, knees, toes, shoulder, head, shoulder, grab. Galing ni Sexy! Picture! Okay. Pag sinabi ko pass the egg. Then, after nyo ma-pass ang egg, step 1 backward. Huwag malaki. Ang laki naman yun. Maliit lang, babe. Kawawa naman sila. Okay, ready? Set. Pass the egg. Then step backward. 1 step backward. Pathagis agad. Wala pa kayo na. Okay, balik. Okay. Listen. Makinig mo na kayo, ha? Pagkapas ng egg, huwag mo na kayong mag-step forward, ha? Pagkapas ng egg, pag sinabi kong step, 1 step backward, doon pala kayo mag-1 step backward, okay? O, bigyan mo yung egg sa kanya. Bigyan mo egg. Andre. Yan. Okay, ready? Pass the egg. Wait, wala mo na mag-step backward. Pass the egg. Okay, 1 step backward. 1 step. Huwag mo na kayo. Pumatay ka, Richard. Pass the egg. Wait. Then 1 step backward. Okay. Ready? Pass the egg. 1 step backward. Pass the egg. Okay. 1 step backward. Okay. Pass the egg. Pwede nyo nang iba to kung kaya iba. 1 step backward. Ayan na. Banta na yan. Pantay, wait. Pantay ka. Step backward. A little bit. Forward passes. Okay, ready? Pass it. Okay, 1 step backward. Okay. Pass it. Okay. 1 step backward. Wait. Ang layo mo, anak. Sobrang layo mo. Pantay na sa kanila. Okay. Ready? Pass it. Sorry.
Oh, no, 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 no. One step backward. Kailangan tayo. Kailangan tayo. Okay. Move. Ready? Pass leg. Puro lalaki. One step backward. Puro boys ah. Focus. Pass leg. Okay. One step backward. Kaya niya sumalo. Okay, focus. Pass leg. Oh no! Si Draven. Tingnan mo si Draven. Tinamaan sa ulo! Set. Pass leg. Okay lang yan. Mas nahabol niya. Okay. One step backward. Pass leg. Ang galing ah. One step backward. Ready? Pass leg. One step backward. One step backward. Okay. Ready? Layo na nila. Set. Go! One step backward. Ang gagaling. Ready? Pass leg. Ang galing. One step backward. One step backward. Higpit pa ang ilang ng mga bata. Okay. Pass leg. Nice catch. Nagpa-baseball ba kayo? Galing nyo ah. One step backward. One step backward. Bakit ganun lang ang ano nyo? Okay, ready? Pass leg. Malaki na yung lakban nyo. One big step backward. Okay. Ready? Pass leg. Ang galing. Another one big step backward. One big. Okay. Ready? Set. Pass leg. Bob, lumalaki yung premyo natin. Lumalaki ang papremyo. Picture. Picture! Okay, mix na to, mix. Pati yung napili. Yes. Okay. Saan? Patingin! 3. Thank you sa sponsor! Kamo! Angelo, thank you! Merry Christmas! May pa-premyo. Thank you! 4, 5, 6. Okay lang yan. Ikaw mamamatay dyan. 7. Isa pa. Ito. Ayun lang. Layo na kayo. Mag-ina! 4, 5, 6, 7, 8. Ready? Set, go! Okay. Hands agad. Hands back. Kamay sa likod. Pwede siya. Okay. Okay. Hands on your back.
Ang kamay sa likod. Ang kamay sa likod. Balik. Oh, nanay at nanay at anak. Mag-ina. Oh, papa. Hands on your back. Kamay sa likod. Oh, galing. Ulit. Saan babaan mo? Ulit. Kamay sa likod. Malambot yung straw niya. Okay. Dapat steam. Okay. Apat na lang tayo. Ilan Nasali ka pa? na lang. Tatlo na lang. Ilan na lang. Magina. 4-5, marami pa sila. Oh, wala. Yes! Okay. Wow! Ayun. Naliligaw. Yung talo lang. Andiyan ka na naman. Tatlong try. Oh, sige. Parang binabawi yung Okay. Ready? Set, go! Wow! One try nga lang yan. One try lang, ibigin ganun. Ulit. Wala na, nakabasa eh. Tama na. One try. Wow! Dito. Oy! Hindi ka pa rin nananalo kayo. Ano ba kayo? Ikaw na yung kuya. Talo. Yung! Gagaling ah! Oops! Ito, dito. Wait lang, saan? Wait lang, ito pa oh. Ito pa oh. Yeah, flip. Bismillah raw mga raw. Nag-pray pa. Wow. Ay! Talo naman siya eh, talo. Si Karon. Sige, paulitin mo natin.
Hindi ba? Eto, talo, natalo. One more. May kumatra. Wala na. Mali, ayusin mo ha. Picture! She knows how to play rock, paper, scissors. You know how to play that? English speaking daw to? Yeah. Hindi ako yaya. Amanda, yaya. You understand what I'm saying? You know how to play rock, paper, scissors? Okay. Who's gonna be your partner? Okay, there you go. Pick. Oh, talo ka. Richard, talo ka. Sino ba inamigay mo? Ready? Bato, pick! Yung tag-last day. Ano, sino nala? She's okay, come over here. Okay, pair. Very pair. 2, 4, 6. Sino pair? Mag-iwala kayo mag-ina. Sino pair mo? Pair mo siya. Yeah. Ready? I'm in like, she's younger than you. No, guys. Sige natin saan. Okay, ready? Bato, pick. Matalo ka na, Eko. Okay, mo? Natalo ka. Oh, sino nanalo? Talo ka? Okay? Okay, alis na naman. Hey, you have to say something to her. Hindi na nagsabi. Give her advice. Ay, sorry. Okay, hey. Pasado. Bata, pick! Ay, kayo dalawa! Magaling sila. Okay, ready? Wait. Ready? Set? Go! Bata, pick! Ready? Wait, listen. Listen to me. Ready? Bata, pick! Kanina pa kami dito, wala kami ng picture. Bakit kanina pa kami nandito? Sana ako Ano siya niya? Si Ate Teresa. Picture! Rasan? Stop dance! Isa na lang daw. Jessica! Tama natin. Kasi hindi ko magalaw. Ako, George. Ako na sasali. Okay. Ito na. Ready? Go! Stop dance. Patay tayo. Up! O, sumayaw kayo! Kanina ba sound yun? Pangit? Sama na ugali mo. Ang senior, talo. Sige, gaya ka na. Sayaw na sayaw. Andre, tanggal Andro! Sige, ko po. Gumalaw. Sali kami ni Tita Jen. Libo? Pa? Wow! Nangangarap yun. Dito si Diego, magaling sa dito. Spin! Woo!
Oh, yan. Hawakan mo. Hawak. Yan, ganyan. Sino na out? Okay. Bato, pick. Ready? Go. Bato, pick. Matangak siya. Okay, out ang isa. Sino ma-out dito? Wala pa? Out ka muna. Nawa, sayaw ka. Sayaw. Up. Bata topic. Ano, bata topic? Oh no! Nag-away. Bata topic. Tagalan mo. Malayo. Oo, takbo. Sam, tayo ka na. Ah. Sayaw. Kanta pa sila? Wala si Kuya na ito. Ang bilis tumakbo. Ang laki ng ano eh. Kali. Ang galing sumaya. Sino nanalo? Kakabati mo na nga sa tagsi 50. Bigay mo na. Bigay mo na sila tagsi 50. Yun ang apat. Picture! 1, 2, 3! 1, 2, 3! 1, 2!
Ang galing. Ano ba pangarap nyo maging hosto? Kasi Kelo, kasi yun. Ang galing sumayaw eh. Rosan! Merry Christmas! Oh, no, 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 no. Kuya Keko! Ah, mga bata, pila! Kuya Keko, wala ka na. Nabigyan ko na kayo, ha? Kuya Keko! Kuya Richard! Thank you! Richard! Richard! Ayan, si Richard. Dayan! Dayan! Tawagin mo, te. Kuya Ate Sam! Raven! Raven! Raven. Sam! Ate Sexy! Sam! Ate Sexy! May pangalan pala. Angel! Angel! Ate Naika! Very welcome. Naika! Ano, Naiko! Naika! Apelyido ko yan. Naika! Apelyido yan. Sexy! Ay, hindi sexy. Ay, si Noah. Ang Logan! Logan! Pangalan yan! Cheche. Cheche, mihirit na naman siya. Alis na kami ha.